Давайте, Васят Хана. Джон Ли чықты. Өбе олдыз мұ? Не бұ дүтін жүрінді мұ? Дүлі, как те? Үсі, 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 Приветствуем вас в нашем Wellness кухне. Ассаламу алейкум, азиз хамкорлар. Сізні Wellness ошханамызге тәкіліп қыламыз. Сегодня мы будем готовить запеканку и клубничный Wellness коктейль. Бүгін біз Шухрат аке білен біргелікді ажайып пішіріқ ва албатта Wellness коктейльні таярлап көрсетамыз. Файдалі пішіріқ үшін мәнге керек болады тұхым, тұборы ва мейвалар ва албатта Wellness коктейлі. Для коктейля мне нужен молоко, ягоды и клубничный Wellness коктейль. Енді біз башлаймыз, албатта тұқымдан башлаймыз. Мәнге ярдам беріп арасыз. Демек, бұны көпіргенше яхшылап аралаштырып аламыз. Енді есі біз бұрғының көпірген тұқымге аралаштырамыз. Бізге есі мана бұ мейваларымызды ярмы керек болады. Енді деді жанысы бізге бір қошық коктейліміз керек болады. Ва мана керейлі, фойдалі пішіріғым тайор болады үшінде. Масалығымыз көпірақ, қошық пішіріміз болады. Мен үнгәчә коктейл тайорлашын бошлайман. Менге бұ үшін мейваларымыз керек болады. Ва сүт керек болады. Ва енді есі Wellness клубничный коктейлімізден соламыз. Бұ коктейл менге жүдейім ярдам берген. Яғни, вазын йоқотышым үшін. Ва бұны аралаштырып оламыз. Пайдалі пішіріғымыз қамыры тайор болды. Енді мен бұны 170 градус ісіғілікді 40 минутке духовкеге жойлап қойама. Мен тайорлаған Wellness клубничный коктейліміз тайор. Мәне деді жонысы, мәне қам пайдалі пішіріғым тайор болды. Келін енді бұны Қатып көрамыз, ва сіз бұнге баға берасыз. Көрініші жүдейім шырайлы. Әлбатты, ақыры біз бұны тайырладық. Енді? Мәне рекомендация, каждый день пить Wellness коктейль. Ва әлбатты, Wellness коктейль. Пекларны қам өз рационингізге қошын. Хар дайым Wellness Pack ва Wellness мақсулатлары білін гөзал ва соғылан болу берек. Біз бұндан ойлеви пайдаланамыз. В состав Wellness Pack от Oriflame входит комплекс витаминов и минералов, которые специально разработаны под уникальные потребности женщин и мужчин в питании. Это 12 витаминов и 10 минералов, которые необходимо употреблять ежедневно для поддержания иммунитета. Жүдейім мазалі, жүдейім мазалі. Құрлары зарт көрмасын, деді жонысы. Ажайып ба қарайып. Рахмат, ош болсам. Бұртты езбарау қысы Wellness. Wellness білен соғылан болим.